Shackleton a Lewis dros y gic rydd yr arwydd gan Shackleton, digon o symudiadau yn y cwrt Cosby. Bel yn cael ei chlirio gan y captain Sermon, yn ôl mae'n dod, pwysau ar Gaerfyrddin, mor gynnar yn y gêm. Mae angen clirio hon, mae'n rhydd yn ymyl y cwrt Cosby. Croesiau gan Parker, ac mae'n gol i Prestatyn. Dim ond 5 munud sydd wedi chwarae ar y cloc a Ben Mar gafodd y cyffyrddiad holl bwysig. Caerfyrddin yn methu clirio yn dilyn y gic rydd. Parker yn croesi a Mar oedd yno i rwydo bedwaredd gol y tymor. 5 munud wedi chwarae ar y wain dew. Y dechreuad gweitha posibl i'r tîm cartre. Lewis at Zeb Edwards. Morgan ymlaen. George Ajewski rhwng yr amddiffynwyr. George Ajewski yn gyflymach. Mewn y cwrt Cosby, cyfle fan hyn. O'r arbediad yn un dda gan Carl Jones. Rediad campus gan costio George Ajewski. Liam Thomas at George Ajewski. George Ajewski'n troi. O, tackle ofnadwy gan Ceri Morgan. Clwstwr y chwaraewyr Prestatyn o amgylch y chwaraewr. O, bydd e'n lwcus fan hyn os nad yw e'n derbyn cerdyn coch. Oedd hi'n dacl ofnadwy gan Ceri Morgan mewn ar ei drod fe. Wel, melyn i Ceri Morgan. Mae e'n ffodus iawn i aros ar y ca. Cummings, tuag at George Ajewski. Morgan. Mae yna anaf i'r pen fan hyn, a ni'n parhau i chwarae ymlaen, a Jack Lewis yn cael ei giro gan George Ajewski. Croesed mewn, tuag at Sermon. Ac yna Walsh. Walsh yn ergydio'r arbediad gan Carl Jones. Ergyd arall am gol gan Gaerfyrddin, o Jones yn sefyll i dir. Liam Walsh ar ei drod dde. Mar at Kenny. Kenny ar lawr. Helpu'r bel mlaen. O, mae yna drosedd fanna. A'r drosedd ar Zayac Edwards, ac mae'n cerdyn coch yn erbyn Jordan Notfedd, yr amddiffynwr ola. Wel, os oedd Ceri Morgan yn ffodus i ddianc, dim lwc o gwbl i Gaerfyrddin fan hyn. Zayac Edwards oedd mewn tu ôl yr amddiffyn, a Jordan Not wedi dynnu fe i'r llawr. Degfed yn erbyn 12fed. Ond byddai'r bwlch mor enfawr, byddai'n agor i 11 pwynt petai Prestatyn yn ennill hon. A nhw sydd yn ymosod mewn i'r cwrt Cosby. Bel yn cael ei osod, ac yna'n rhydd, ac Williams! Ac Alec Williams sydd yn sgorio. Williams ac ergyd nerthol trod chwith yn curo Idzi yn y gol. I ail gol o'r tymor, a dyna'r gol mae'n siŵr sy'n mynd i sicrhau'r pwyntiau i'r ymwelwyr. Lewis ar tafliad hir, dros Ben Parker. A mae'n cwrt Cosby, o! Mae'n nodfeddu heibio'r postyn gan Alec Williams. Wedi dod i'r maes fel eilydd, wedi sgorio'r ail gol. A bu bron iddo fe sgorio foli bendigedig. Pas fach syml at Alec Williams. Edwards. Oedd ddim yn mynd i hun nadi, mae'n lledu at ei frawd, Zeb Edwards, ac mae'n drydedd, a Jack Higgins sydd yn sgorio. Symudiad hyfryd gan Prestatyn, lawr y chwith, a maen nhw'n dathlu gyda'i cefnogwyr yn y cornel pen draw. Noah a Zeb Edwards yn cyfuno'n hyfryd, a'r cyffyrddiad lleia gan Jack Higgins, a'r bel yn hedfan heibio i Idzi yn y gol. Sometimes once the team goes down to 10 men, sometimes galvanises him a little bit, and I think Carmarthen had a 20-minute period after that where we didn't quite come to terms with it. But then once we got back to playing football, playing the way that we want to play, I thought we looked like we could score lots of goals. We took our chances well, but I thought there could have been a few more, really. Ceri Morgan and Lucas Young get a tackle. Ond ar ôl hynny, y tackle gan Jordan Not, dwi ddim yn siŵr ydy y cardyn coch. Kieran Lewis tu ole. Ond dwi'n meddwl Mr Pratt wedi ceisio i make-up i'r penderfyniad cynt ar y dweud y gwir. Dyna barn ci, dyna barn y clwb, y barn y Mark Hazelwood. The two subs that you talk about, we've asked the lads this week
rather than just good performances, can they go and impact games? So we've said to the lads on the bench, when you come on, go and impact the game. Sometimes it works here, sometimes it doesn't. But Alec scored a great goal. He scored a great goal a couple of weeks ago against Connaskey. So he'll probably have his own little goal of the season package the way he's going. And Jack Higgins is capable of scoring goals, but we have lots of competition for places, which is what you need, and that'll push the lads on. So credit to them. It gives me a bit of a headache for next week, but a nice one to have. Ar ôl 14 geimau, fi ydy y reola gweithio Manach yn Rhaia. Y grŵp y chwaraewyr ydy y grŵp y chwaraewyr gweithio Manach yn Rhaia. Hyfforddwyr ydy y gweithio Manach yn Rhaia. Mae'n amlwg, mae canlyniadau yn dweud popeth.